So yeah man, so unu can tell mi wah unu think about this machine. Yeah man, yuh know seh Fire Reed construct it and also build it. So if unu waan build one, unu can go the cheaper way, same way. See it deh? One more time. Yeah man, so wi tell yuh seh wi a go harvest one and two corn same way. Yeah man, dem corn yah ready. Dem nuh grow so big. Yeah man, because yuh know some a di time a lot of fertilizer. People throw a lot of fertilizer, but this is the organic corn, more organic. No fertilizer. Yeah man, so let's see if we can get some corn. After we harvest the corn, we're gonna use